Eccoci qua. Sì. Partiamo perché aspettavamo qualche autorità, può darsi che l'autorità non è un'autorità e noi partiamo con autorevoli. Un grande personaggio che purtroppo non c'è più, che era Walter Cavedoni, che era l'assessore alla cultura, si sono messi lì a ragionare su come si poteva fare una cosa, un salotto per vedere della pittura, per vedere queste cose. Da lì, dal loro pensiero, è nata questa attività che ormai ha 30 anni, quest'anno compie 30 anni. Per farla breve, io vi ringrazio come ha ringraziato lui, vi faccio una piccola carrellata di cosa sta succedendo. Queste coppie che abbiamo messo insieme tra poeti e pittori non sono a caso, sono gente che abbiamo conosciuto in vita e gli facciamo un omaggio in modo tale che la gente lo ricordi. Innanzitutto uno che viene da, un pittore e poeta che viene da Voghera, che ho conosciuto benissimo, sia lui e la figlia qua, che aiuta alla promozione del suo padre, sia pittore che poeta, e si dà da fare come una matta e fa molto bene. Sono cose rare, ma meno male che ci sono queste persone che vogliono continuare a promuovere le opere del padre e dell'attività. Sono Antonella Bruni, ho il grato compito di iniziare questa kermesse, questa serata. E dovrete un po' cambiare ottica perché questa musica altisonante, briosa, piena di vita, è ben diversa dal tono che una poesia richiede. Sono stato sempre tentato dalla luce, quella di ogni giorno che dalla finestra gira nella stanza a accarezzare libri, quadri, quella che corre nelle strade, aerea e tenace, quella che visita tutto, dalle case agli alberi, alle pianure, alle acque, ai cieli, che tiene conto di chi nasce e di chi muore, di chi vive e di chi soffre, dell'ombra, della sorte, dell'eternità, del paradiso. La luce che sta sulle verbene, sulle catene dei monti, sui melograni maturi, sui cerchi dei pozzi, sugli occhi dei gatti, sui vetri rotti, sulle antenne paraboliche, sulle carlinghe dei jet. Sono stato tentato dalla luce già da quando correvo dentro la primavera dei riflessi e tra le mani tenevo ancora il profumo delle ginestre e dei biancospini, o quando entravo nello sciame bianco delle api di neve. A leggere queste poesie di Alberico Sala c'è un bravissimo attore che si chiama Faustino Stigliani, molto conosciuto, io dico bravissimo, lo sentirete con le vostre orecchie. Occhi di belva. Refolo di polvere. La jeep nel deserto aizzava la gazzella con l'ultima goccia d'acqua pungente sulle labbra e le gambe di canna. Fuggiva ad 80 chilometri l'ora e noi, senza rischio, con il piombone ai fucili a cogliere lo schianto, il cuore rotto nella sabbia. Le pelli senza fori pagavano di più al mercato europeo. Ora è lontana l'Africa. Con il tram attraversi il deserto nero della città, bevi ai pozzi d'acqua minerale, ma ti brucia la memoria del supplizio. Per sere mi fai correre tra gli occhi di belva dei semafori, stordito animale. Vuoi che scoppi il mio cuore tra le tue mani d'inchiostro? Non temi che la corsa di colpo si rovesci? In terra. Chiese d'essere sepolta in terra mia madre e che marmo non pesasse sul suo sonno, ma l'erba vi crescesse, che non chiede fatica, soltanto pioggia e sole. Mio padre, nella cappella prestito nel gorgo dei platani, attende che si faccia posto anche per lui in terra. Il muratore, come una stanza, intonaca la tomba, con pietre sotto il fondo, che l'aria vi respiri. E dopo, per ultimo sono io come pittore e sono abbinato, ma non è un'abbinazione fatta casualmente, a una straordinaria signora che l'abbiamo qui presente e al suo amico Mauro Dorazi da Carpi, che è un personaggio molto colto che è là a sedere, che ci saluta, moltissimo, che è un ricercatore di storie locali e anche non locali, ma della nostra regione e non solo. È poeta anche lui, scrive e ha portato con sé, l'ha accompagnata la bravissima Iolanda Patini, che è qui davanti. Al professor e al cuntadin. Il lessico. Il lessico al gi'è, suridend a mes'asta, un ed qui che, essend ed ment vasta, tut al saviva e tut al gnussiva. Il lessico è quella cosa per cui d'una parola si sa tut, si sa in cosa, l'etimologia, la morfologia, la patologia, cos' la vol dir, la desinensa, il so desgnir, la radichel, al so sens originel, l'evoluzion che la subì in di temp e la so funzion, e l'ocasion in cui la fu deta con tanta eleganza, ma l'è gnanca scrita perchè? Perchè sol acsè s'in sa l'importanza e subit assimil la so sustanza. Per tal motivo e per tal ragion, sol chi à studiè l'è in cundizion ed saver i termin apropriè per fer un discors ben ragiunè. Sol chi à studiè, chi eter no. S'an pos per quindi, per ste ragion, l'è giusta e logica che la direzion ed tut quel che suced in dal mond la sia, mo del rest po, cum l'è semper stè, sol in man a chi à studiè. E quindi Giuliv, det sot ai ucè, con al cul ch'al ghe ridiva, lò al professor al m'à guardè, e me, me cuntadin, me cuntadin, alò. Te t'et cret che sia cultura saver i sens ed la lingua pura, che aver in la testa tanti nozion te gabia il dirit ed fer anca spacan? Me a so ch'a gh'è n'etra ranfa, ch'a riguerda al paroli ch'a conta. L'è un lessico, ma un lessico profond, ch'a gh'om in di nerev, ch'a gira col sanghe, ch'l'è vecc come il mond. I m'an dit, sta atent, Anna, quel ch'at dic, i m'an dit che Dante l'à dit, Dante l'à dit: intender non lo può chi non lo prova. Intender non lo può chi non lo prova. A vol dir che i fat, per esser capì, i volen fat, i fat i volen fat. Nueter cuntadin, che i fat a jem propria fat, em imparè per impat una parola, un fat. Sest sa t'ò da dir? Che te i fat, te è sol let, sol let e basta, sest sa t'ò da dir? Va mo a cagher, che da te 'n gh'ò gnita da imparer. Ci sono Pablo Del Carlo di Vignola al contrabbasso e il magnifico Claudio Ughetti, conosciutissimo a tutti i festival della poesia, della filosofia, in giro tutta la regione e anche fuori regione. E io stimo molto tutti e due e li ringrazio già da adesso. Me nona, che intant ed canela la deva in ardond, sgnuclend e sapulend ta ch'l'andeva cusend, arfiadend e s-ciuplend per al calor che per sota in dal cul ed la stagneda a ciucheva la fiama serpenta. La fiama. E la fiama surginta dal vloc di fasdagn, brusend tra i cavdan dal camen, la tremleva, per mel vers la sbrileva. Saintenvi nervosi, i salveven, i spigheven, i nassiven, i spariven per arpieres più ganfi, trianfi dla legna ch'a scupieva, e sendra, sendra la speva. La fiama, assè mobil, mai ferma, la mandeva di riverberi d' lus, ora chè, ora lè, isciarend, iscurend e cambiend ed continui formi. Ora l'eren zechi, ma dopo l'eren enormi e agli ombri ed nueter e tuta robi ch'a gh'era in cusaina, inquietant, i s' muiven sui mur bianch ed calsaina. E i pariven i parent fatiscent ed castreghi volanti, ed chignomi, ed carrani parlanti, ma che stariaun che da baun i surtiven, e vivent i pariven dal paroli ed la fola ed la nona. E a nueter ragas, a nueter ragas, un sgrisor. Ma un sgrisor as ciapeva al filaun ed la schina, al timor cheste re, chesta regina, chesti fantesma, assè grande, assè gros, i saltessen tut ados, tenebros e malegn, e as purteva, as purteva, ed paura scudrend, a stricheres più asvagn, a dire quesi fin denter al camen, e al fond tanti al paurivo tanti, paura d'un dievel, d'una strega, d'na bega suchera, ed na sivetla, ed na not al cimiteri, dal cristeri, di pipistrè, dal pret, dal vrè, dal deleghè, dla guerdia, dal curè, e dla vecia palmaina che puvraina l'era gubaina, di fascista, di fascista, dal caplan, dal farmacista, e dl'avochet Tunel, e dla fin dal mond, a ghiven paura ed Dio, se, a ghiven paura ed Dio e po anche ed so fiol, d'un ignession frecandon, mo dla donna nuda, la donna nuda, e dl'orba, di prepotent, dal sori e di cunvent, e dl'om con al tabac, e dla fatura, dal gat mamaun, dla questura, dal meloc, dal mel sutil, e dl'amor. Ma pinsè, aver paura perfin dl'amor, dla silta, dal tram, dal pepa, di padran, dla spia, dal re, dal venerdè, e dla guerdia Campari, chi si ricorda più la guerdia Campari, di fantesma, ed Menelik, dl'ebreo, dal scarabeo, d'esser melintes, d'un gat negher, d'un gat negher, di Tugnin, di Birichin, e dl'inferen, e dl'uficiel giudiziari, dal veterenari, dal castrain e dla guera, e tut quel che gh'è sot tera, dal solfen, dal bes e dl'eclis, e dla timpesta seca, mo anche ed caghers ados, adinta, ed caghers ados, caghers ados, di valos, dal ciac